nzila za ku Kongo. Tulanda nkulu za tusisila bambuta. Tulanda nzila, nzila za ku Kongo. Tulanda nkulu za tusisila bambuta. Ngeleke kondolo ngindu keti kwe ukwenda. Ulembo zayanga kinkulu keti kwe utadisa. Kadi nleke kondolo zayi keti ne usila. Ulembo zayanga lusansu keti ne usukila. Baleke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Leke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Kana bita butuka mu mbanza, lumbu si bavungule. Balembo kizayanga lusansu si bavile. Kadi beno bamfumu za makanda si lutadie mambu. Bantu baleke ba Kongo si ya kukidila. Baleke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Mbuta Mabelwanga, tala baleke. Kongo si difwa, tala baleke. Na ngungwa zelu, tala baleke. Ibere beta mona, tala baleke. Songe mani. Eyo Kindawu ye. Erba Mwini ye. Mbuta Diambwana. Mbuta Nkuku, tala baleke. Badi mbuta Koksis, tala baleke. Pasikala Kibwelo, tala baleke. Badi Kongo si difwa, tala baleke. Bayaya. Mfumu Pando Mai, tala baleke. Dominique Nkwakala, tala baleke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Radio Ntemo, longa baleke. Badi tata Nsakala, simba baleke. Radio Ntemo, longa baleke. Badi tata Nsakala, simba baleke. Ayaya. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nkulu za tusisila bambuta. Université du Bas-Congo. Songa ngindu, longa zayi. Université du Bas-Congo. Mfumu ye nganga za Kongo koko zina. Université du Bas-Congo. Songa ngindu, longa zayi. Université du Bas-Congo. Mfumu ye nganga za Kongo koko zina. Baleke. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Tulande, tulanda. Landa nkulu za tusisila bambuta. Tulande, tulande. Landa nkulu za tusisila bambuta. Landa nzila, nzila za ku Kongo. Ngeye Elvis Kiala Salasa, ngeye nsungi a baleke, tomene zaya. Ngeye professeur Mbuta Lutadile, ngeye nsungi a baleke, tomene zaya. Landu Banzende Transrodi, ngeye nsungi a baleke, tomene zaya. Mbuta MK, groupe MK, ngeye nsungi baleke, tomene zaya. Kiambote, ngiza mbote, evo mu kututala una tutondele. Si twalongoka ndinga kintinu kia Kongo dia Ntotila. Soyez les bienvenus, soyez la bienvenue, merci beaucoup. On va apprendre la langue du royaume Kongo. Vamos aprender a língua do Reino do Congo, Kikongo. Obrigado. Merci beaucoup. Tutondele. E wau, kitusonekene. Um momento, mana Lina ta ndinga. Ndinga. Tata kitusisa. Kisonekene. Tata. Ngeye professeur, sunga baleki, tomene zaya. Université Bas-Congo, sunga ngindu, tonga zeyi, ou zayi. Zayi, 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 l'intelligence. Zayi, la connaissance, l'intelligence, oui, la science. Après, ils disent Mbuta, bon, j'ai pas retenu le nom. Mbuta Tsakala. Simba banleke. Très bien, simba baleke. Bana nzila, landa nzila zaku Kongo. Ah, très bien, landa nzila za Kongo. Très bien. Très bien. C'est bon. Ah, merci beaucoup. Ah, très bien. C'est émotionnant quand même, hein. Tu vois la mélodie là, c'est triste, hein. Ah, c'est triste. Il dit qu'on va faire un effort, sinon le royaume, c'est tout, hein, la langue. On va la perdre, hein. Nengwa Lina, tutondele, tala ke tusisa, tondele. Landa nzila, nzila ya bamoko, ya bamoko ya Bakongo. Nzila Kongo, nzila Kongo. Tusisila bambuta. Nzila ya tusisila bambuta, ingeta. Traduz então, faz favor. Seguir o caminho, o caminho dos Kongo, né? Antigos, sim, quer dizer, a nossa tradição, sim, a nossa tradição, né? Que nos deixaram os nossos mais velhos. Quer dizer, os avós, bisavós, pronto. Os antepassados, sim. Tata Mfumu, tala maleki. Tala baleke. Cuida, baleki, yeah. Cuida des enfants. Simba baleki. Simba baleke. Tomana zaya. Tomene zaya. Essas coisas aqui, yeah, nge professeur. Yeah, mais ou menos isso. Ah, muito obrigado. Muito obrigado. Ele disse, Université Kongo, nganga za Kongo, kuna zitukanga. On a compris ça? Non? Tala kitu sisa. Nganga za Kongo zina koko, koko zina. Nganga za Kongo, koko zina. Qu'est-ce que cela veut dire? Elle dit, nganga za Kongo, koko zina. Ah, ok, on va retourner après. On va revoir ça après. Merci beaucoup. Muito obrigado. Nganga, prends note, nganga, il a dit nganga, nganga za Kongo, koko zitukanga. Os professores, não? Nganga za Kongo, après? Koko zitukanga. Koko? Koko zina. Ah, voilà le message là. Tá indo lá. Un message, viens, viens, un message. Ok, on va prendre ça. Ok, muito obrigado. Quem estiver nos assistir, muito obrigado. Não se mexe, vamos aprender a língua do Kongo. Kikongo, a nossa língua. Nous allons apprendre la langue de nos ancêtres, notre langue, Kikongo. Vous mettez display file, hein. On a appris ça la fois passée. Aprendemos a vez passada. Vamos de novo, rapidamente. On va vite, juste en guise de révision, on va revoir ça. Tata kitusisa. Mpululu. Mbasi. Mbazi. Mwana ndumba. Luzindalalu. Très bien. Kiviengele. Ouais, merveilleux. Nengwa Lina. Mpululu. Mbazi. Ah, cuidado aqui, atenção. Mbasi. Mbasi. Mbazi. Mwana ndumba. Luzindalalu. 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 Kiviengele. Ah, très bien. Parce que ici, on lit pas comme en français. Non, c'est lu comme en français, hein. C'est pour cela, beaucoup de gens aujourd'hui écrivent, que écrivent, par exemple, pour Masaki, au lieu de un S, on écrit un double parce qu'en français, on va dire Masazi. Masazi. Non, même pas. Ouais. Même pas. Même pas, ok. Normalement, non. Normalement, quand c'est SI, c'est si. Ouais, mais parfois, parfois. Merci beaucoup. Mpululu, mbasi, mbazi, mwana ndumba, luzindalalu, kiviengele. Mpululu é o nome da pessoa. Nom propre, je ne sais pas qu'est-ce que cela veut dire. Papa Kitusisa, mbasi, c'est quoi, papa Kitusisa? C'est un ange. Merci beaucoup. Nengwa Lina, mbazi. Mbazi. Amanhã. Ou? O tempo. Ou ontem, não? Não. Não pode ser as duas coisas, né? Mbazi. Amanhã ou fora, outside. Ah, ou fora de casa, yeah. Dehors, hein? Mbazi. Dehors, yeah. Fora. Mwana ndumba. Nengwa Lina. Jovem. Mocinha. Jeune Moça, fille. Yeah, jovem. Je dirais fillette, hein? Luzindalalu. Tata Kitusisa. Nengwa Lina, luzindalalu. Luzindalalu. Luzindalalu é permanecer, não? Sim, pode ser. La persévérance. Perseverança, é. Perseverança. Kiviengele, nengwa Lina. Kiviengele, que é bonita. Muito bom. Tata Kitusisa, kiviengele, ouais, tu te rappelles, hein? Ah, c'est belle. Ouais. La beauté. Bien arrangé, hein? Comme toi aujourd'hui. Kiviengele. Ok, merci beaucoup. On va avancer. Vamos, vamos. Je voulais juste une petite question. Allez-y. Mwana nkento, c'est pareil, c'est comme jeune fille. Ouais, mwana nkento, ouais, mwana nkento, mwana nkento. Uma bela pergunta. Bon, mais on dit souvent mwana ndumba. Mwana nkento, on comprend, hein? On comprend que c'est jeune fille aussi, hein? Comme la musique. Mwana ndumba, mwana nkento. Ok, on comprend. Voilà l'explication, hein. Alors, on va vite. Embellir, hein? Embelezar, viengesa. Se disser a mana a nengwa Lina viengele. O que que quer dizer? Viengele. Si je dis Tata Kitusisa viengele, qu'est-ce que je veux dire? Está bonita, se preparou, se arrumou. Ah, ok, ok, ça, essa é a boa explicação. Tata Kitusisa. Viengele. Ça veut dire quoi? Il s'est bien arrangé. Voilà, voilà, voilà. Merci beaucoup. Muito obrigado. Ndumba ya viengela mu nkaz'andi. Ndumba. La femme. Jovem. Ouais, la fille. Ndumba. L'épouse. La jeune fille. Ndumba, normalement, le sens, c'est, pardon, pas que ça. Épouse. Voilà, fiancée, épouse, donc, ya viengela mu nkaz'andi. Elle s'est arrangée pour son mari. Ah, merci beaucoup, très bien. Nengwa Lina, em português? A jovem, né, ou a moça, a rapariga, arrumou-se para o seu marido. Ah, muito bom. É muito mais noiva, o sentido, né? Noiva. Noiva. Ah, tutondele. Uma noiva adornada para o seu esposo, une épouse qui s'est parée pour son mari, pour son époux. Kekoka, c'est la même chose, être très belle. Ok, c'est la même chose, hein? Kekoka. Ah, ok, tutondele. Vo partilhar o outro, onde que está? Ah, acho que hoje. Ah, tá aqui. Nganga veut dire expert. Papa, tu sais ça va? Nganga, le mot nganga veut dire expert. D'accord. Donc, notre frère qui chantait, il a dit, Nganga za Kongo koko zina. Il dit que, disons, les intellectuels, hein, du Royaume Kongo sont là, donc, à l'université, hein, de Kongo. Je crois que papa, tu n'étais pas là ce samedi-là. C'était... J'avais coupé. Voilà, on va vite, hein. Nganga, en français, c'est le médium. Disons, Nganga Ngombo. Nganga, c'est le titre, hein, disons. Il y a Nganga de tout, hein, Nganga de... Nganga, Tipo mestre, hein? Exato, exato. Perito, né? Parce que King Kester chantait Nganga, Nganga Mbwa. Tu te rappelles pas que c'est ça, la chanson qu'on avait écoutée l'autre fois? Ouais. C'est King Kester qui chantait. Emeneya, il disait Nganga Mbwa. Donc, Nganga Mbwa, c'est un expert, hein. Eu quero que alguém escreva aqui para nós aprendermos Nganga Mbwa nani. Si tu sais, aidez-nous s'il te plaît. Nganga Mbwa, c'est qui? Si tu connais le Nganga Mbwa, alors tu vas nous expliquer, s'il vous plaît. Hein, ça va, Nganga Ngombo, le devin? Devin. C'est pas la même chose, hein, Nganga Matombolo et Nganga Ngombo. C'est pas la même chose. Alors, ah, ça on connaît, hein, ça c'est la définition, hein. Le devin, c'est qui? Le médium, c'est qui? Nganga Nkisi. Nganga Nkisi, c'est le guérisseur, hein? C'est pas le féticheur, attention, c'est pas le féticheur. Parce qu'avant l'arrivée des Portugais, disons, des Européens, nos médecins, c'est nos Nganga Nkisi, hein? Voilà. Nengwa Lina, entendeu, não? Antes da chegada do colono, né? O nosso médico, Nganga Nkisi. Ah, le médecin, c'est Nganga Mawuku. Donc, Wuku, c'est la guérison. Wuku. Wuku, yeah, c'est la guérison. Donc, le docteur en médecine, donc, on dit, en médecine, c'est le Nganga Mawuku. Nganga Mpwena, c'est le souverain sacrificateur. Nganga Nzambi, c'est le prêtre, hein. Nganga Mbwa, quem sabe vai nos ajudar. Se você sabe, ajuda-nos. Nganga Mbwa nani? Escreve, si tu connais Nganga Mbwa, qu'est-ce que cela veut dire? Écris, s'il vous plaît. O dono do cão, não? Eu sei quem é, mas não quero dizer. Eu quero que alguém ajude-nos. Quer dizer, eu quero saber se as pessoas sabem, né? Eu sei que... Comment on dit guérison déjà? Oh, yeah, eu que... Nganga Mbwa, ok, eu sei. Que dá o makonzo, não? Yeah. Pardon, papa, que tu dis ça, allez-y. Comment on dit la guérison déjà? Attends. Ah, de guérison. La guérison. Mais bon, ça c'est un vieux mot, hein. On utilise souvent Mvuku. Nganga, yeah. A mvungu. Nkindidi, hein, je suis guéri donc, en kikongo. Ok. Ah, attends. Desculpa. Nganga mfundu. Tu vois le nganga qui se répète pas que ça. Tata, nengwa lina. Nganga, d'accord. É sempre nganga, nganga, nganga. Nganga mfundu, quer dizer, mfundisi, né? C'est le juge, hein? Donc, voilà, voici l'explication. Olha aqui, o perito. Donc, acho que não tem, ok. Un expert, ok. Donc, maître de sa discipline, hein, le nganga. Tata Kisuza, tu peux nous aider, s'il te plaît? Lis pour nous. Est-ce que le lingala de Kinshasa, c'est du kikongo mal parlé? Ngeye kaka. Kaka yo. Ça, c'est le vrai lingala, disons. Le vrai lingala, là, de, comme on dit, ya likolo, donc au nord, du nord, hein. Ya makanza. Lingala ya makanza. Bobele yo. Mfundu. Mfundisi. Nafundi yo. Voilà, tu vois. Ah, maintenant tu as compris, hein. Parfois on parle lingala, mais on parle de kikongo, en fait. D'accord. Attention, j'ai bien écrit, hein, le lingala de Makanza, c'est pas, on souligne bien, c'est le lingala de Kinshasa, hein. C'est lingala, c'est une bonne langue. Très bonne langue. Moi, d'ailleurs, j'ai la Bible, la grosse Bible en lingala ici, dans mon bureau. Elle est où, la Bible? Ça, c'est Bibila, hein? Attention, la prononciation, je ne sais pas. Bibila ou Bibila. Tu vois, ça se voit, hein? Voilà, ça, c'est la Bible en lingala. Lingala, c'est très riche langue, hein? Très belle langue. Mais pas de lingala Kinshasa, ça, c'est pas. Mais le lingala de Makanza, ça n'a rien à voir avec le kikongo, hein? Rien à voir. Oh non, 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 pas du tout. C'est pour cela on souligne que c'est lingala Kinshasa, tu vois. D'accord. Ce lingala de Kinshasa, c'est le mélange kikongo et français. Surtout kikongo, attention. Surtout kikongo, même moi-même, on n'est jamais sûr, est-ce que je parle kikongo, mais c'est lingala. Tu vois, on ne sait pas l'origine du mot. Parfois, c'est difficile. Hein. É difícil saber se é mesmo as palavras, né, se kikongo ou, ah, se lingala ou vem do kikongo. É difícil. Por exemplo, aqui nafundi yo. Ok. On n'a plus le temps, on va vite. Ok. Ça va pas que de ça. Très bien. Bon, une question, tu as une question? Non, je suis en train d'écrire. Par exemple, si tu vois Bobele yo. Bobele yo. Ça, c'est... Ok, tutondele. Alors, on va maintenant, proverbe, hein, mais je vais vous aider, je vais vous ajouter avant le proverbe, né? Baba Kunzika. Tu vas aimer ça, Baba, salutation. Regarde, attends, il est où mon fichier? Ah là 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 là. Attends, j'ai perdu mon fichier. Non. Papa Kunzika, vraiment, nganga masono. C'est les écrits, hein, il est vraiment, il est nganga. Ah, ok. Nengwa Lina, vai ler pra nós. Papa Emmanuel Kunzika, Dicionário e Provérbios em Kikongo, traduzidos e explicados em português, francês e inglês. Muito bom, très bien. On dit toujours papa ou tata, hein, parce que on est Bakongo, attention, le respect, hein. C'est dans le sang. Hein? Nengwa Lina. Este dicionário é apenas 1050 provérbios, que não é uma listagem acabada, é uma das gotas d'água dos oceanos, enumerados provérbios contidos na cultura de um tal mosaico de etnias e dialéticos que formam o povo Kikongo, expressam a sua cultura e as suas tradições. O trabalho deste livro foi baseado na escolha de vários provérbios em Kikongo, realizada a partir do ano 1970, junto de comunidades, pessoas de várias circunstâncias de vida social, tais como óbitos, casamentos, nascimentos, reuniões políticos, religiosos, socioculturais, livros, revistas, palestras, e com finalidade para a formulação dos outros provérbios, resultado da experiência pessoal do autor. Papa Emmanuel Kunzika, Barcelona, 2 de fevereiro de 2008. Ah, tutondele. C'est à vous maintenant, Papa Sista. Muito, as letras muito pequeninas. Desculpa, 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 entendi. Ce dictionnaire composé seulement de 1050 proverbes ne peut pas être considéré comme une liste complète. C'est une goutte d'eau dans l'océan d'innombrables proverbes contenus dans la culture d'un tel mosaïque d'ethnies et de dialectes formant le peuple Mukongo qui exprime cette culture et dynamise ses traditions. Le projet de ce livre fut basé sur un premier travail de recueil de plusieurs proverbes kikongo réalisé à partir de 1970 auprès des communautés et personnes rencontrées dans diverses circonstances de la vie sociale telles que décès, mariage, naissance, réunions politiques, religieuses ou socio-culturelles, livres, revues et par la formulation d'autres proverbes résultant de l'expérience personnelle de l'auteur. Emmanuel Kunzika, Barcelone, 2 février 2008. Ah, faut vraiment dire merci beaucoup, papa Kunzika, vraiment. Il a beaucoup travaillé, hein, il a beaucoup bossé, tu vois. Il dit que c'est une goutte d'eau. Alors, 1500, c'est une goutte d'eau, hein. On a beaucoup de problèmes. Ok. Je vais jouer encore, maman, on va écrire encore, hein. On va revenir, on va voltar au proverbe. Je vais passer maman Isabelle Mvondi, hein. On va écrire encore. Ça va, hein? Vite, vite. C'est bon. C'est bon? Ok. C'est bon. Muna mene, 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 o tusikamaka sambu kifwete kikota. Kina ke lumingu ka kikala vo ke nlekelo ko, ka ke lukutakanu ko. E sambu tukotele. O, tumona mpe yatu atu yatikidi kwiza. E ntamu ni mona vo tondele wau vo, e Nzambi fidisi e salu. Awa ayingi ayiza, kakala ye lukwikilu ko. Mbakidi e salu, ke kuna kwa longi, ke longa mpila yoyo. I bosi, kikwenda ko ndako vo luvubu lwantete, nanga atu atanu yevubisa. Atu atanu yevubisa. Lukala ye kilandi kuna, kuna. Mono kibeni ka yalongelenge alandi. Mono kibeni ka yalongelenge. I bosi, e mwana ama onzole, e Simoni. Yani mpe venge kiani e salu. Ana nsambwadi akakele, ana sambanu kakele au, yani kibeni ko nsambwadi. Ayatikidi escola dominical. Vai vo mwa muna binsapa bina kaka tokadila. Sia vo, Ka tuvwanda ko salu. I bosi kuna vula, baba tuwele kuna kwala sa futa ye futa kuzadidi ba ntinu nti. Mpasi. Kuna tuwana pasteur Sengele. Bela basala diaka yole ikale telama. Yani wele koma diaka i yole mu matolo. I bena bakelenge ye nkento ye gana. Então, bimoneka vo eto akimama wau eto i asadi tusalanga. Pasteur nana kavwende bena, kalenda ko. Utuvengenge muna lumingu lumosi. Oh. Ça va, on a écrit quelque chose, hein ? Ah, là, c'est trop dur. Trop dur. Là, c'est là. Ok, d'accord, pas de problème. Papa, Nengwa Lina, qu'est-ce que c'est ? Kuna lumingu. Kina lumingu, yeah. Ya, kina ku lumingu. E longi kilongo kaka, something like that. Mpila yoyo, hana sambwadi. Akele muna escola dominical. Tusalaka, yeah. Só escrevi isso. Yeah, tá bom, ok. Tá muito baixo. Eu tô ouvindo muito baixo ela. O som tá muito baixo do teu lado. Deve ser do teu lado. Yeah. Yeah, tá bom, muito obrigado. Merci beaucoup. Vamos a... Vous allez voir vite, vite le proverbe, puis on va réciter, hein, on va citer par tête. On va pas lire, hein. Vamos ver depois de cabeça, Nengwa Lina, vamos citar, hein. Vérifiez bien, regardez le proverbe. Oh, attends, on a encore une page là. Nengwa Lina, pode ler, faz favor. Quando o embaixador angolano da UNESCO, engenheiro Diego Puna Tita José, apresentou as suas... Diego Puna, Diego Puna, Diego Puna. Diego Puna. Diego Puna, aham. Diego Puna Tita José apresentou-se as suas credenciais no 5 de outubro de 2009, sorry, ao diretor-geral da Agência das Nações Unidas, o senhor Kachiro Lê só como você puder aí, não se preocupe. Ofereceu este dicionário. Tenta aqui, s'il te plaît. Obrigado. Lorsque l'ambassadeur angolais auprès de l'UNESCO, monsieur Diego Puna Tita José, a présenté ses lettres. Attends, tu peux prononcer encore, s'il te plaît ? Diego Puna, c'est kikongo, papa, c'est ça, c'est ta langue, tu l'aimes beaucoup. Diego Puna. Diego Puna. C'est bon ? C'est bon, Diego Puna, Diego Puna. Diego Puna. Monsieur Diego Puna Tita José a présenté ses lettres de créance le 5 octobre 2009 au directeur général de l'Agence des Nations Unies, monsieur Koichiro Matsuura. Il lui a offert ce dictionnaire. Tu vois, hein ? Le dictionnaire, hein ? À l'ONU, hein ? Ok. Ah, vite, vite, hein, regardez, après je vais demander, hein. Regardez, juste regardez. Attends, toi, pas ça. Yeah. Avo kovola taula, Ibosi vevoka, non? Saula mambu. Non, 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 papa Kizito, c'est bon. Ibosi vevoka. Donc, tu as bien parlé, mais quoi? Tu as dit que, bon, tu sais, hein, et après, ça va se soulager. C'est quoi? Qu'est-ce qui va se soulager? Là, tu as sauté un mot, hein. C'est ici, c'est ça qui va se soulager en kikongo, c'est quoi ça? Tulu. Voilà. Avo kovola, taula. Taula. E tulu aku, Ouais, ouais. E tulu aku, ibosi vevoka. E tulu aku, ibosi vevoka. Yeah. Alambi, nengwa lina, alambi ayingi madia. Mavadisanga. Tata Kizito, madia. Ayivi. Ayivisanga. Ayivisanga, ayivisanga. Ok, ayivisanga. Le sens, tu connais le sens, non? C'est quoi? Ça veut dire quoi en français? Disons, la version française, hein, lorsque plusieurs hommes s'engagent dans une affaire, il en résulte une confusion. Akundi, kakondi, akundi. Kasaki. Voilà. Kasaki. Quand tu vas un jour voir mamie, alors, hein, moi, je veux que tu ailles avec deux, du moins trois, pour mémoriser, hein. Allez réciter, hein, elle sera très contente. Ouais. Ouais. Ok, c'est bon. Alors, on va lire vite. Muito obrigado. Vamos ler o papel. On a le moko, hein? Oh, le moko. Donc, le premier texte, hein, o premier texte, o texte original. Je l'ai quelque part. Moko kia zole. Moko, non? Non, le premier, le moko, le premier moko. Hein? C'est pas moko. Ouais, c'est bon. C'est bon, tu l'as, ok, c'est bon. Ouais, ouais, o primeiro, o primeiro, hein. Ok, moi c'est Nlongi, tata Kizito, Nlongo Kia. Je peux commencer, hein? Ok. Kiambote tata. Kiambote tata. Attention avec l'accent, la voyelle longue, hein. Kiambote tata. Kiambote tata. Lusikamene kweno, kiambote tata. Ingeta, e tata, tusikamene kweto kiambote. Oyeno mpe, lusikamene kweno kiambote? Ingeta tata, tusikamene kweto kiambote, kanele vo e nlunzu mia ntu se ka mikondwanga kaka ko. E mazuzi kia Nkenge ya monana yo mavwidi. Ongeye mpe wakumone. Tu peux répéter, s'il te plaît? E mazuzi kia Nkenge ya monana yo mavwidi. E mazuzi kia Nkenge ya monana yo mavwidi. Ya monana, ya monana. Ya monana yo mavwidi. Très bien. Ongeye mpe wakumone. Ingeta tata, yakumona kakolo beni ko, e wau tuka kavutukidi ku kizole. Nki nsangu za kizole kavutukidi zau? Ke nsangu beni ko. Dimosi kaka vo e mayala wamene tunga nzo ya makumbu kikilu. Un instant, papa Kizito. Nengwa Lina, enviei, mandei ver se o teu a mensagem. Mandei o documento no teu WhatsApp. É o moko, não? É, o primeiro, sim, o primeiro, yeah. Tens, não? O moko eu tenho. O primeiro, hein? Lembra-se, hein? Então, só temos um. As perguntas da vez passada, não. A pergunta é a segunda. Tem uma pergunta. A conversa. A conversa também tenho, moko. Ok, vamos à conversa, ok. Tata Kidusi Salezi, numéro 5, nlongo ki. Wawutu ke diambote kavenge kwe. Kadi wauna e ulolo wa nkangu a wantu ke sansanga ya mfunu kikilu mu kala ye nzo ya toma nsanzuka yo masuku mayingi kikilu. Nki fulu katungidi yo? Vana ntoto wasisa e nkulu mia esi kanda ndiandi, yovo vana wauna wasisa esi kise kiandi. Voilà, très bien. Muito bom. Tutondele, diambote kikilu. Tu vas lire le journal parlé de Kikongo un jour. Wau vo e nzo ina kavita tunga, inanga vana ntoto wasisa e se diandi. E yayi ya mpa otungidi yo vana ntoto una wasisa e nkulu mia esi kanda diandi. E diodio i kansongele o mavwidi, ingeta. E tata, kumbaki mbi ko, kansi vioka nzolele vioka, ozeye vo se sadi kaka kiambote. Nzolele lwaka ku nzo a nlongo, vava ke izikamene eti ko, ingeta. Elo, e tata, ke diambu ko. E mono mpe nzolele kwenda ku makazinu, e kuma kadi tunanga ye nkondwa ya lekwa yayingi o mu nzo yayi, ye ndenda yo solola kaka avo mono ngiele kuna makazinu. Nda kiambote, e tata. Sala mpe kiambote, tata. Tutondele, tata Kisisa. Nengwa Lina. Kiambote, nengwa. Kiambote, tata. Lusikamene kweno kiambote, nengwa. Ingeta, tata, tusikamene kwetu kiambote. E yeno mpe, lusikamene kweno kiambote. Ingeta, nengwa, tusikamene kwetu kiambote, kanele vo e nlunzu mia ntu se ka mikondwanga kaka ko. E mazuzu kiakele kiamona. E mazuzu kia kenge. Kia kenge. Yamona. Yamonana. Wamonana mavwidi. E nge mpe wamona. Wakumone. Wakumone. Ingeta, nengwa. Yakumona, ka kolo beni ko, e wau tuka kavutukidi ku kizole. Nki nsangu za kizole kiavutukidi zau? Vai mais devagar, onde tem acento circunflexo, né? Vogal longa. Nki nsangu za kizole kavutukidi zau? Vamos de novo. Nki nsangu za kizole kiavutukidi zau? Muito bom, senhora professora, eu sei. E nsangu, ke nsangu beni ko. Dimosi kaka vo e mayala wamene tunga nzo ya makumbu kikilu. Wantu. Wautu. Wautu. Wautu, nki diambu kevenge ko. Ke diambote. Non. Wautu, ke diambote kavenge ko, eh? Diambote kavenge ko, non? Kavenge kwe. Kavenge kwe, kwe. Kavenge kwe. Kwe. Kadi Va mu wa una, wa. Kadi wa una e lolo wa nkangu. A vata. A wantu. A wantu kasasanga. Dia mfumu kikulu. Kikilu. Kikilu. Mu kala ye zo ya ntoma sanzuka. Sanzuka. Sanzuka yo masungi, masuku mayingi kikilu. Mayingi kikilu. Kimfulu katungidi yo. E vana ntoto wasisa. E nkulu, nkulu. E nkulu miakisa kanda diani. Yovo vana muna wasisa kise kiani. Kise kiani. Wau vo e nzo ina kavita tunga inanga va ntoto wasisa e se diandi, e yayi ya mpa, otungidi yo vana ntoto una wasisa e nkulu miasi kanda diandi. E diodio i kansongele o mavwidi, ingeta. E nengwa, kumbaki mbi ko kansi, vioka nzolele vioka, ozeye vo, se sadi kaka kiambote. Nzolele lwaka ku nzo a nlongo, vava kizika meneti ko, ingeta. Elo, tata, ki diambu ko. E mono mpe nzolele kwenda ku makazinu. E nkuma kadi tunanga ye kondwa ya lekwa yayingi e mu nzo yayi. Ye ndenda. Yenda yo solola kaka avo mono ngiele kuna magazini. Nda kiambote, tata. Sala mpe kiambote, nengwa, tutondele. Muito bom, diambote. On n'a plus le temps, já não temos mais tempo, mas próximo sábado, leitura e explicação, né? Tradução. La semaine prochaine, on lit et puis on traduit, hein? Tata Kilusisa. Marco Kilusisa is okay now. Non, tradução, c'est difficile, tradução. Ok. Non? Pardon? Pour lire, ça va pour toi maintenant. Ah, mais c'est juste pour lire, après la traduction, c'est plus difficile. Non, ça va. C'est un grand pas, papa Kilusisa. Ok, attends, je vais lire en kikongo et puis vous allez traduire. Eu vou ler em kikongo, vocês vão traduzir. Nkaka mbuka una muna buka. Nkaka mbuka una muna buka. Avô mbuka. Tem coisa. C'est juste buka, je sais pas ce que ça veut dire à la fin. Tem coisa, como se diz, nas costas, não? Nkaka mbuka una muna buka. Nkaka mbuka está no grupo, na multidão. Nkaka mbuka est dans le groupe, dans la foule. Oh. Ça, on fait ça parce que c'est très important de savoir qu'en kikongo, tu vois comment tu lis, tu lis très bien parce que tu as lu, les gens, bon, ils sont là, hein. Les gens sont en train de regarder, mais ils disent, mais ah, tu parles kikongo parce que tu lis bien, tu vois, hein. Si tu respectes la voyelle longue, la prononciation, c'est le kikongo, tu vois. Si tu lis sans voyelle longue, ça n'a pas de sens. C'est pour cela, cet exercice, c'est pour dire, hein, mais la tonalité, donc le sens du mot dépend de la voix, disons, de la tonalité, hein. Quand je dis mbuka, et buka, c'est pas la même chose. Et isso para dizer que a tonalidade, quer dizer, quando tem M ou N, temos o nasal, né, o ditongo, né? Não, quando falta M ou N, a palavra não é a mesma, tá vendo? Temos buka, mbuka. Mbuka é o nome da pessoa, c'est le nom, nom kikongo mbuka. Buka, c'est la foule, tu vois? Oh, la foule. Ok, la deuxième ligne, kansi yandi muntu bukamene. Mais lui-même. Kansi yandi muntu. Mas ela. Yandi muntu bukamene. Bukamene. Tá joelho, não? Quase isso, hein? Il s'est fait mal, non? Non, tu vois le bébé, hein, avant de se lever, hein, le bébé, ça commence comment? Qu'est-ce qu'il fait, hein? Ça commence comment? Qu'est-ce qu'on fait? Tá gatinhar. Il pleure? Gatinha. Rampe, hein, ramper, rampe. Ah, ramper. Bukama. Donc, mambukama, c'est la position, hein, c'est ramper, hein, c'est cette position-ci. Muito bom, tutondele ntangu yele, yambula tukayisa mpangi zeto. Tutondele, on va dire bonjour, hein. Ah, mana Marcelina, kumeso, tutondele, kiambote. Kiambote. Elle dit Kiviengele está bonito, hein? Kiviengele. Kiviengele. Makumbu quoi. Ah, alors, une bonne question pour vous, vous deux, hein? Papa, qui dit ça, Makumbu, c'est quoi? D'ailleurs, la semaine prochaine, vous allez traduire, hein? Et après, on va traduire. Makumbu, c'est quoi? Donc, kumbu, kumbu, disons, on peut dire kumbu, hein, parce que M, c'est pluriel. Kumbu, c'est quoi? Nengwa Lina, kumbu. Kumbu. Número dos quartos, muitos quartos, não? Não, kumbu é fama. Ça va? Oh, yeah, kumbu é fama, yeah, esqueci. Kumbu. Kumbu é fama. Makumbu. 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 Makumbu kikilu, makumbu kikilu. Makumbu, c'est quoi alors? Bon, ça, c'est pluriel, hein? Disons, notoriété, hein, disons, c'est fameux, hein, c'est famoso. Ouais. Impressionnant, disons. Une grande maison. Ok, makumbu. Non, suku, suku, c'est quoi? Bon, tu vois maintenant, par exemple, c'est comme on disait auparavant, disons, durant la leçon, tu vois, maintenant, je ne sais pas, est-ce que suku c'est lingala ou c'est kikongo? Mais c'est kikongo. Hein, suku, la chambre en kikongo, hein, c'est suku. Mais en lingala, on dit c'est suku, alors. C'est kikongo. Dit c'est suku, também lingala suku, hein. D'accord. C'est kikongo. Kaka mbuka muna bukama, ok, bukamene. C'est ramper, Nengwa Marcelina. Bukama, ah, yandi mpe tondele, ok. Tutondele. Nengwa, oh, tutondele, mana Marcelina. Ok. Tutondele, yangalele. Samedi prochain, c'est la tradition, on peut pas, tu vas traduire, hein, c'est la tradition, on va traduire le texte complet, hein. Vamos traduzir, não, vamos traduzir o texto, né? Papai, ele vai procurar o pai dele para lhe explicar. Ah, não, não, não. Oui. Ele não vai fazer isso. Il dit que tu vas demander à papa, papa Gideon, Seigneur de t'aider. Je vais appeler mamie. Hein? Ele disse, vai chamar a avó, falar com a avó. Ok, tutondele. Non, moi, ici, il n'y a pas de personne pour m'aider, hein, Kikongo. Ah ouais? C'est ma papa Panzu. Ok, tutondele, lunda kiambote, tutondele. Tutondele tata. Tutondele. Tutondele tata, sala kiambote. Lunda kiambote. Tutondele. Bakulisisa. Imba, Kayembe Shetemba, Ira, Papi Salumu, Willy Elonga, le coordonnateur, Papa Mandela. Tony Masudi, Ali Bokuma. Eli Kwayeno. Docteur Nelson Kalamba. Jean-René Bolo. Mama Landu. Magloire Bongo. Philippe Kamango. Pemba Masangila. Zozo Lukanu. Kisa. Keita Kulama. Serge Ndodo na San Diego. Yeah, yeah, mpangi tuzolasananga, beto na beto mu Zaiko yoyo, luzolo yo, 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 yo. Arsène Botuna, tuzolasananga, beto na beto mu Zaiko yoyo, luzolo yo, yo. Tuzolane, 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 bayaya. Tuzolane, tuzolane, bayaya, tuzolane, yaye. Bimba, bimba, Yakoba. Bimba, bimba, bona wi bimba leka. E bayaya, bu tukwenda ku Kinshasa e, ku Kinshasa ngongo e, tire, tire, zinako. Kidia utufwilanga, ya josale tuna didi kwe, kwe. Yaya Biongo, bu tukwenda ku Kinshasa, yolele. Kinshasa ngongo e,